Croeso chi yma i'r Gell unwaith eto. Mae dda iawn cael eich cwmni chi. Tybed sut wsnos ydych chi wedi gael yr wsnos yma? Mi ddechreuodd hi yn byd wahanol i'r arfer i mi. Ar y Sul, fel arfer, byddwn ni wedi mynd i y man lle da ni'n cyfarfod ar y funud, canolfan bentref Rhiwlas, a mi fyddwn ni wedi sefyll yn y blaen ac wedi pregethu. Ond y tro hwn, o'n i wedi gorfod recordio'r bregeth. Mi oedd pawb yn y ganolfan yn ymwylio fi ar y sgrin a finne adre yn Ffynnon yn ysu. 2 ddiwrnod ynghynt roeddwn ni wedi gorfod cael prawf Covid. Nid am fod gen i unrhyw symptomau, na chwaith fy mod i wedi bod mewn cyswllt â rywun oedd yn sâl. Dilyn, mi oeddwn ni yn gorfod teithio draw i'r ysbyty orthopedic yng Nghyboen am driniaeth fach ar fy nwylo. A mi oedd y cyfarwyddiadau yn ddigon clir mewn gwirionedd. Oedd rhaid gwneud yn siŵr nad oedd posib i mi gario unrhyw afiechyd gyda mi i mewn i'r ysbyty. Wedi cyrraedd, a mi wrth gwrs yn gwisgo mwgwd am fy wyneb yn glanhau yn nwylo efo'r diheintio'r. Wedyn mi ges i'n hebrwng i cubicle, lle roedd rhaid i mi newid o fy nillad i, gwisgo'r gŵn oedd yn yr ysbyty. A roedd yr holl staff oedd yn ymweld â mi i wneud gwahanol brofion a rhoi cyfarwyddiadau oedden nhw wedi gwisgo mewn dillad PPE. Ac mae chwistrelliad ym mhob llaw oedd y driniaeth i fod, mi ges i'n ngwthio ar droli i mewn i'r theatr, ac unwaith eto fan honno roedd y llawfeddyg yn chwistrellu diheintio dros fy nwylo nes i bod nhw'n diferu cyn i'r driniaeth ddigwydd. Mae angen i ysbyty fod yn lân, ac mae diogelu'r safle rhag unrhyw lygredd fedre achosi drwg i'r clwy wrth i gleifion gael eu trin. Mae hynny'n bwysig. A rhaid i mi gyfaddau, fod y driniaeth i hynna'n yn ddigon poenus wrth iddyn nhw chwistrellu'r hylif i mewn i'r cymalau yn fy nwylo. Eto o'n i'n teimlo'n gwbl ddiogel yno. Oedd gofal a charedigrwydd y staff meddygol yn lleddfu rhywfaint ar yr awyrgylch antiseptig oedd yno. Mae angen i ysbyty fod yn lân. Dyna dyn ni'n ei obeithio, dyna dyn ni'n ei ddisgwyl yn de. Heb hynny, mi fyddai'r lle'n beryglus a nynne efallai yn gadael mewn cyflwr gwaith nag oedden ni ar y cychwyn. Felly mae'r arogl antiseptig, efallai chydig yn anifyr, eto'n gysur ac yn ddiogelwch. Does dim isio dim amhiredd, dim byd drwg yn agos at y lle. Pan dyn ni troi at ddarlun y Beibl o'r nefoedd, dyma chi le hefyd sydd yn glir o bob amhiredd. Lle llawn goleuni, heb dywyllwch, heb unrhyw amhiredd yno o gwbl. Wrth i Eseia gael cipolwg ar orsedd Duw, yr un mae'r seraffiaid yn galw allan ydy, sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd. Ac yna wrth i Ioan weld y Jerusalem nefol, fe ddwedir wrtho, ni chaiff dim llygredig, ni chaiff dim halogedig, na neb sy'n ymddwyn yn ffiaidd neu'n gelwyddog fynd i mewn iddi. Lle heb unrhyw amhiredd ynddo o gwbl. Rwan wrth gwrs, mae'r byd wedi dehongli hyn, fel rhyw le aniddorol ar y naw lle mae pawb yn eistedd ar gwmwl efo dim byd i wneud ond chwarae telyn drwy'r dydd. Ond i unrhyw un sy'n cymryd y darlun hwn o ddifri, mae yna gwestiwn mwy yn pwyso. Os na chaiff unrhyw beth halogedig fynd i mewn i'r Jerusalem nefol, sut fedrwn ni fod yno? A'r newydd rhyfeddol ydy fod yna ffordd i mi, fy holl amhiredd, gael lle yno. Mae yna lanhad yn bosib i mi. Trwy'r hyn nath Iesu ar y groes. Fel mae Ioan yn ei ddeud, mae gwaed Iesu ei fab yn anglanhau o bob pechod. Os cyffeswn ein pechodau, meddai Ioan, y mae yn ffyddlon ac yn gyfiawn, ac felly fe fyddeia i ni ein pechodau a'n glanhau o bob anghyfiawnder. Mae yna lanhad yn bosib, ond mae yna fwy, nid yn unig glanhad am addeiant. Mae yna iachad, oherwydd i fi gael fy nglanhau y fori mi fyddai yn fudur unwaith eto. Mae yna iachad o bob amhiredd, oherwydd eto fel mae Ioan y deud wrthym,
Dangosodd yr angel i mi afon dŵr y bywyd yn ddisglair fel grisial, yn llifo allan o orsedd Duw ar oen, ar hyd canol heol y ddinas. Ar ddwy lan yr afon roedd pren y bywyd yn dwyn 12 cnwd, gan roi pob cnwd yn ei fus, ac roedd dail y pren iachad y cenhedloedd. Falle mae'r hyn sy'n egluro llawenydd y nefoedd fwyaf ydy hyn. Bydd yr un sydd yn iachau i ni ddim yn gwisgo PPE. Cawn weld yn harglwydd a'n gwaredwr Iesu, yr un a aeth i'r groes yn lle. Wyneb yn wyneb fe fyddwn ni'n edrych arno fo. Dim un gorchydd, dim un mwgwd. Mi fydd o yno yn ei ogoniant a'i ras, a byddwn unne wedi ein glanhau, ein puro, a'n iachau. Mi fyddwn yn debyg iddo, oherwydd cawn ei weled ef fel y mae. Pwy ohono ni fydd yno? Wel, nid yr rhai sy'n ymddiried yn ei hymdrech hwy i Ffynnon i gyrraedd y safon. Yn ytrach y rai sydd wedi gweld na fedrwn ni ddim heiddi nefoedd. Y rai sydd wedi edifarhau am yn methiant ac wedi pwyso ar y ras yn harglwydd Iesu yn unig am fywyd. Ac yno, fel ag yr oedd Gwen a charedigrwydd y staff yn ysbyty Gaboen yn lleddfu rhywfaint ar pryder oedd gennau wrth fynd fewn i gael fy nhriniaeth. Felly yn y nefoedd, mi fydd Gwen ryfeddol, Gwen drigarog, Gwen rasol yn harglwydd, yn bwrw allan bob ofn, a neu'n cael morio mewn llawenydd a chariad am dragwyddoldeb. Gadwch chi ni weddio. O arglwydd yn Duw, da ni mor ddiolchgar i ti am bod ni yn y byd yma yn gallu cael cymorth meddygon a gwahanol rai'n gwasanaethu yn y gwasanaeth iechyd i'n helpu ni pan da ni angen iachad. Ond o Dduw, da ni yn edrych ymlaen yn fwy at y diwrnod hwnnw pan da ni yng Nghrist yn cael iachad llwyr o bob amhiredd, o bob bai a phob pechod, lle cawn ni weld yn harglwydd. A gweld yr Iesu, dyna fydd yn ddigon mewn gwirionedd. Gweld wyneb a'n wylid rwy'n ein mehenaid lawenhau. Dyna oedd profiad Cristnogion ar draws yr oesoedd, a dyna fydd yn profiad ni wrth i ni ymddiried ynddo. Amen. Wel, gobeithio bod neb ohonoch chi'n gorfod mynd i'r ysbyty, ond os ydych chi, wel, gobeithio rwy'n siŵr cewch chi'r gofal gorau. Ac yn y cyfamser, ewch dan fendith.